Wow. Oke. Hello. Taj Mahal. Hey. Kedam atovar lo dei. Cho. Kelang atum ta dopik, kedam atum ta dopik, kevang atum ta dopik. Hello, monkey. Non itum ta pusi dambomlo. Cho, phero ta do ji. Wow. Itum ta kelang nai aphan dambomlo dei. Adung an pale rok te. Lang na. De, lek ji hadak ke. Langkung thulang ho. Oh, gate ke kelang lo, kurang. Taj Mahal adung an le po dei. Wow. Tok Taj Mahal alang atum lo yo. ये गाइड है ये। Wow. Beautiful. Wow. बस खुद जाएगा। Ticket counter lo puke. Wow. Booking counter. Yo. Tap penai di kalau hello dang emang. Hah? Tap penai di. Yo. Yo. Topic yo, ticket ta long ne long de ne. Wow, Taj Mahal kelang nai aphan ticket longdun pin yo. Bang pharo pharo ta sose line kedo, wow. Eno counter ke, ta ticket ta longledet lagi. Non ta bang pharo pharo ticket yang tiji atum adung kali aphan. Mana monit dolang?